Yn gynharach ar y lle, fe welwn ni tîm Cara a thîm Iwan yn trio teithio mor bell a phosib o Caerdydd heb wario ceiniog fel rhan o sialens Jailbreak y brifysgol. Roedd Cara wedi llwyddo i gyrraedd Ffrainc a Iwan wedi cyrraedd arfordir De Lloegr. Erbyn hyn mae Cara'n styc yn Byrnei ac wedi methu y tren ola am 2 awr i Baris tra bod Iwan newydd lanio ar Ynys Wyth. Dan ni'n ail o wei tro'n ia. Dwi'n gwybod yn byd am y gêm yma. Mae yna lot o gychod yma. Ni'n ffisio gwmpas yma. Gofyn i rywun os dyn nhw'n mynd i Ffrainc efo cwch, fatha cwch botwota nhw. Ni'n drio yna gynta. Cynllun cyfrwys gan Iwan tra bod Cara dal y siomedig ar ôl methu'r tren. Fi mor fuming, fi'n ceisio fel container sut fi'n teimlo. Fi'n eitha fed up nawr. Fi'n really oer. Fi wedi bod yn cysgu ar llawr ferry. Mae Tom ar y llawr all yn fwy positif ac am drio gael car am ddim gan gwmni llogi ceir. Awe. Mae rhaid ni dreifio fy nôl fan hyn. Mae hwn yn pointless. Mae hwn yn categorically pointless. A gwastraff amser. So, mae nhw yn Europe car, y crew I gyd yn Europe car, neu ti'n bympo mewn I Jailbreak pobl Exeter. Mae nhw'n ceisio cael 7-seater car. Mae fe'n wishful thinking, but it's not going to happen. Sa'n gwybod be ni'n neud fan hyn, basically. Ond fi angen just cadw'n hunan yn brysur, neu fi just yn mynd yn wyllt. Is there ferries going to France from here? Not from here. They go from Portsmouth. Have to go from Portsmouth. Okay. Yeah, people don't cross like fishing boats and stuff. Not right. I mean, sailing boats do, but it's one from here, really. All right. Would it be easier from, like, if we get to the south of the Isle of Wight, would it be easier from there? This is the main port. All right. Okay, we'll just have a look anyway. Thank you very much for your help. Thank you. Yeah, dwi'n reit hapus bod fi wedi cyrraedd Isle of Wight, ond dwi rili eisiau mynd yn bellach hwn. Da ni ddod mor i fama. Dwi eisiau mynd I Ffrainc, neu lle bynnag mae rhywun yn mynd, So bydd yn siarad efo pobl yma, gofyn os nhw'n nabod rhywun sy'n mynd drosodd nhw. Oedden nhw'n nabod neb, ond oedden nhw'n dweud, digon posib un ar rhywun yn croesi rhywle, so con I weld, Beth gorau neud, Da ni'n just stopio bobl mewn. Guys, can we have a lift, please? We're doing this thing for charity. It's gonna be on TV. Oedden ni'n gobeithio cael mynd ar un o'r cychod yma, dim necessarily mynd i'n unlla, just bod nhw'n unlla, oedden nhw'n mynd I ganol môr a dod yn ôl. Lle bynnag oedden nhw'n mynd, os oedden nhw'n just mynd am dro nhw, ond mae wedi dweud, mae'n hwyr yn y dydd. Ella bod yr môr yn bach rei choppy adeg yma'r dydd, so fydd na neb mynd allan o'n. So, dwi'n meddwl na plan gorau fydda ni'n neud, ydy, da ni'n north wan, trio mynd i'r south, so bod ni'n just ar rhaid milltir Exo na, a wedyn trio ffeindio'n ffordd yn ôl I Southampton wedyn. Ond dwi'n rili ma mynadd o fe hynna, Ar ôl llyncu mil, mae'n rhaid I Cara llyncu ei geiriau ar ôl I Tom rwsyd lwyddo cael car gan y cwmni llogi mwyn teithio yr awr a hanner ola I Baris. Dyma beth sydd wedi digwydd, achos nhw moyn y car yma I fod ym Mharis erbyn y fori, mae rhywun arall yn pico fe fyny, ond nhw wedi rhoi'r lift, ond nhw wedi rhoi'r car I ni I drop it off, so to speak, am ddim. Freak accident, ond dyna beth sydd wedi digwydd gyda'r particular car yma. Edrych! Oh my god! Lle mae camera fi? No. Où se trouve the rugby stadium? C'est pas, you don't know. O'r diwedd, Cara ym Mharis ac yn rhythro i'r stadiwm efo'r bwriad o hel arian ymysg y dorf, tra fod Iwan yn hel sbwriel. Da ni basically eisiau ffeindio fatha carbod wan, Sgwennu Newports yna fo. A just fatha bod ar ochr lôn. Ella sgwennu beth ffynnu yna fo, beth catchy, fydd nhw fatha. Oh, yes! Jackpot. Ideal. So, da ni eisiau ffeindio beiro hwn. Have you got a pen? No, I don't. Go and ask inside, I'll have one. Oh, I've done it the wrong way. Have I? I've done it the wrong way. You've done it wrong way. Dwi wedi sgwennu info wrong. All good? Good. I understand this. Ideal. Yeah.
definitely get a lift. No, go on. Oh, it's a full car. You would have stopped as well. Yeah. Oh, cheers, mate. Oh, ideal. Thanks. Absolutely love it. O, dwi'n awr nabdi hapus fi wedi cael lift o'n ia. So dwi'n mynd underneath us, da 3 munud ac oedd brichau mynd a'ch am brifo. Chwarae teg i'n chief, nad o'n stopio e. Chwarae teg iddo. Cheers, James. Nice one. Everything. Thanks. Fe captain oedd o ar long. A nath ni'n meddwl gofyn efo, actually, os oedd o'n abod rhywun sa'n croesi. Nath ni'n meddwl, stupid, really. Stupid if we didn't ask him if he knows him. But, there we go. Da ni'n trio mynd bach pellach chwan. A fydda ni ail wisio hein. Rhywbeth arall, we can reuse these for something else. Why don't you speak Welsh? Oh, shit. Ni newydd gyrraedd y stadiwm, but felly mae'r plan of action wedi newid ychydig. Ni'n mynd i aros am yr gêm wedi gorffen tan bod ni'n ceisio neud face paint a ceisio cael arian o bawb. No big deal, whatever, mae rai ni newid y plan, so what? Yr unig peth sy'n poeni fi yw'r ffaith bod grwpiau sy'n mynd nôl i Gaerdydd neu nôl i Gymru, maen nhw'n mynd i mynd syth nôl yn hytrach na maen nhw ddim really mynd i aros ym Mharis am cwpl o oriau, maen nhw jyst yn mynd i mynd syth gatre. Da ni isio cael lift cyn rhywun i fynd mor bell a da ni'n gellu o Newport fynd fwy fyny'r south. Cos, da ni'n hapus fael o wait, ond sa'n neis os ni'n gallu cam bach fwy o filltirol. Dwi'n bored stiff yn ei hynna, gen i ddim mynadd. Ond gynna fi ddim byd arall i wneud, so dwi fodlon aros mewn trwy nos yn thymio os oes rhaid. Da ni di symud dim bach, da ni ddod mas 4-5 awr rwan. Da ni di symud literally o fanna i fama mewn tua 4 awr. Is there any way we could see the second half? Fi'n meddwl ni newydd cael free ticket i'r gêm tu fewn i'r stadiwm and €30 am y tri o ni. Fi'n absolutely buzzing. Mae hwn fel the best thing ever all ddigwydd, basically. Oh God, come on. Ail hanner. Connor, do you want to just call it a day, mate? Okay, we've got Isle of Wight. Could just, yeah. Just want to call it a day. Can't be Getting arsed. cold and wet. Da ni wedi bod yma ers ages, mae wedi dechrau twyllu, da ni'n socian, so da ni wedi penderfynu mynd o wan. Da ni am mynd i dre, i drio gael llun, efo hwn, allan i ryw monument, er mwyn profi bod ni wedi dod yma. Dwi wedi gael digon. Dwi'n socian. Yn dechrau'r challenge, o'n i byth yn meddwl sy'n nhw'n cyrraedd Paris, a mae cael ticket i'r gêm un yn just amazing bonus. So, diolch yn chap yn werthu nhw am 10 pint o ticket. Happy days. Problem yw, dyn ni wedi ennill, fi'n meddwl, o ran cystadleuaeth, ond mae rhaid ni hala pres er mwyn mynd nôl. Achos os ni ddim yn cyrraedd am 2 yfori, ni'n disqualified. Iawn, da ni wedi allan, da ni bus yn Newport, da ni wedi gofyn i bus driver, so fo'n iawn i ni, da ni llun allan. Da ni yma, coeliwch ni'n y fideo. Ta. Be ti'n mynd nôl i? O Bonabrydd. Pontypridd. Ti'n mynd nôl heno? Na, Pryd ti'n mynd nôl? fori fi'n meddwl. Faint o'r gloch? Sy'n gwybod, boys ma, Da ni ffordd adra, da ni Draw fan gwybod. Wel, lyth adre? Ie. ffordd adra o gwbl. Never! Ie. Ar ôl ceisio a methu cael lift nôl tuag at Gaerdydd, doedd dim i'w wneud ond ffeindio gwely a meddwl am gynllun ar gyfer y diwrnod nesaf. Achos o'n i wedi cyrraedd y stadiwm yn rhy hwyr i wneud face paints, ni ddim really wedi casglu lot o arian. Felly, y ffaith bod y boes arall yn Isle of Wight, a maen nhw ddim wedi trefeili mor bell â ni,
Efallai ni ddim yn mynd i mynd nôl mewn amser a ni'n mynd i cael ein disqualified a maen nhw'n mynd i ennill through default. Achos mae rai ni bod gatre erbyn 2 a mae hwnna'n meddwl bod da ni tua 15 hours o nawr. Mae gen i o leiaf fatha 8 awr o travel roes. So, i gyrraedd yn erbyn 2 ti'n edrych ar ffybyn 6 o'r bora a mae hwnna'n cymryd bod chdi'n cael clean run through straight i Caerdydd sydd yn highly unlikely. Fi'n mynd i tweetio a fi'n mynd i literally just ffrwydro ar social media nawr a just gweld pwy sydd yn dal fan hyn a pwy sy'n gadael cyn sort of 8 y bore fory. New day, new challenges. Yeah, that's the plan of it. Ganddi fan hyn. We.